Alo mimjima kennere. Pari uga thema pa ma be. Alo सदैव रकेलरिक लुङमा तोक्कारो खाम्पिया गौलरिक पालाम सामलोहा पातुङाङ वाआल्ले ओइ ओइ मेन्छ्यारे कुन्छे हुखा तेमसुङाङ पालाम पाताङ याक्कारे नाम हेत्ताल्लादिक पाम बोक्सादिक यलिक थेम्पामा कुङबा खामरक पातुङ देसुङ हो। रिल्लो सख तुतुगेन यम्बासे इतुम्याङ यम्बासे। कन याक्थुङ थिन्रि फक्ताङनुङ सेसे याक्थुङ लाजे ओमेति केयुङबा आदाङबा दाङमाहा ओ इङ्गा साम्लोसामा नुमाले योङरेन लुङमेन्दिङ लाम्दा सेवारो। आल्लु ओकेमेतुम्र केबछिबा KGH online TV. सेवारो। KGH online TV ओमाति केयुङबा केरेक केरेक ओमासाबा ओमासामा हिकेनु सोरिके आन्देङ आन्जुमहा ओ। आदाङबा दाङमासे कन याक्थुङ थिम्बिइन सदे हेके ए। इङ्गा तारुङाङ तारबता कन याक्थुङ थिम्बि फक्ताङनुङ सेसे याक्थुङ लाजेइन इजाक चुङमा फाआङ इङ्गा इजाक साबा सदेशमा हेके ए। चारखुले सिसिलिङदम आदाङबा दाङमास्रे आन्देङ आजुमस्रे तगि तोन्छिङ आरो बतारो। आदाङबा दाङमासे आइन्नाङ सदेशमा हेके ए कन थिम्बि ओ सिगाङ लसा तुम तरेबधि पनुनुब इल आदाङबा पालाम साबा आलो कुहिमिन थो ताप्लेजुङ मिरिङदेन गाउँपालिका वार्ड नम्बर 2 पनुनुब इक्ला साबा एकेए पालाम साबा तरेबाल कुमिङवा जीवन किदेम। कन पान्हा ग एगाङाङ पातुम्र बछि चोगुम्र बछि मेम्बि काक्नुल तगि आइन्समा तुम तरेबान कन याक्थुङ थिम्बि सिगाङ लाम्दाङ चोङ त्यारि जोगुङाङ वा जीवन केदेङ कुङबा सेवानु सोरि लाम्दा वारो आइन्समा कन याक्थुङ थिम्बि सिगाङ। नोगेन सेवारो कुङबा। कुङबान थिमाजोकि किवा आलु आतोक वाबे। याम्बा घोप कुङबा मेन्जो वामा चामा रत्त थिया नियाने लागि छैन धरान यो अके ताकन्छी याङाङ वा कुङबा। आदाङबा दाङमासे कन याक्थुङ थिम्बि सिगाङसमा आइन्समा तुम्बा तरेबा वा थो ताप्लेजुङसमा जीवन केदेम। हिक्याङ कुङबा, आर कुङबा ग यरि यरि पालामा सामगिरो तिकि सुरङ वा रेकर्ड पोक सुग्र्याङ वा मेम्बि। मुन चैतादाङ लन्द्याङ चुर्याङ वा। आखिन तेन्जुमारे मिनि सुआङ वा। आखिन तेन्जुमारे मेङ्घेमि आङ वा मेम्बि। जीवन केदेम कुङबान लछा पनुनुबा साम्लो साबा, पालाम साबा, हिकेनु सोरिके हाकपारी इक्ला नुरिके बिम किसुक्पा लछा ताप्लेजुङसमा लछा साम्लो साबा यामी आर आदाङबा दाङमास्रे आलु लक्लुमो तारुवाङ त्याङ वा खनेनि सोरिके इङ्गा ताजिङ आर बत्ता। कुङबा आर कुङबालको यरि यरि आखेम्याक सामगिरो द्याङ वा मेम्बि, आखेम्याक रेकर्ड पोक चुर्याङ वा, मुङ चैद्या आखेन लन्द्याङ वा मेम्बि, हाकपारी साम्लोमा आखेन सामगिरो छ्याङ वा, पालामा आखेम्याक सामगिरो किसुर्याङ वा मेम्बि। क आदाङबा दाङमा तेङजुमहा मियाक्थिक च्याक्तसे हेक्केनु सोरिके कुङबालेङके इक्ला ओ अखे थिक्नेछि पालाम थिकाङ खेम सुक्ते सुक्ते पिकिरबा न्यु आसिगाङ वारो कुङबा। आलु धेम्बारे आङ्गा नेछि पालाम रेकर्ड चोङ सुरुङ सिङाङ वा। लक्थिक तगिबा पालाम मेन्छैन तेर्थुम लाजि किउङमा आलु युके क्याकमा रिता ठुली फोम्बोरे नामी स्पोन्सर चोगेबा पालाम शब्दयाङ खुने साप्तुबा कन पालामले लय छैन Garimaya Nembanglen kon palame yo iklage bibachen anganu Garimaya Nembang. Kon palamle munja itang lopna supnangwa. Kon palame yo Terthum Laje gyungma panunuma tarema Puspanjali Tiling Madenle abhinaya chogongwa. Khennang naligen thangben yochen Terthum Laje gyungba panunuba tareba oi laje Dubai lamba Durga Kurumbhangle chatongwa. Kon palamen chen Rita Thuli Phombo YouTube channel lamba omem asukte. Kon palamen chechik adangba adang masre tagi tondunglo. Miminu mangle septangang wa septangang wa ha e ha ain tandi thari nu ara wa nu ara wa ha e ha e. Khanang अर्को पालम चाहिँ झापा दमक क्युङमा शान्ता केरुङले नाप्नि स्पोन्सर चोगेबा। कन पालम शब्द नङ शान्ता केरुङले साप्तुबा। कन पालमे इक्लागि बिबा गरिमाया नेम्बाङनु आङ्गाए। कन लय चाहिँ अनगे ताप्लिजुङ्ग्या पुरानो भास आङ्गाए लतुङबा। कन पालमेले चाहिँ मुन्जै मेल्लतेवा। ताँदि लमाके बोङबा। कन पालमेन चाहिँ स्टुडियो भिडियो पोक्स्याङवा। कन चाहिँ वर्ल्ड याक्थुङ युट्युब च्यानल लम ओमेम असुक्ते। कन नङ चुचिक पातुङला अदङ बासे। Ai mim ji re phung thik. Ai pi ne le. Ai a mi wa lu pe. Ai ne le. Ai ha e, ai ha e. Nogen kungba. Alo, kungba, kom panunuba palamelen iklanu sori. Are pajo athi. Hakparelen chesungang kungbareng ke ikla oko. Khem suktetni, akhemyak tenjum hareng khem unchi sira thangang papira membi ingga ang asira thangang e. Ala jasang kungba. Kon panunuba palaminlen iklanu sorik yamuang misa thi. Chia thi ko hakparelen chesungang thikang misa thik samlo ta abire. Mi yak thik yarik mensang ba chia roksang. Kungba lengke iklao hakpare thik misak samlo ta abirna. Hakpare samlo ago khasai lema hopsang. kungbar ke bat ke desu. Hakpare samlo dikka asenang lo tungangwa. Kon samlo nang Rita Thulire ne sponsor choguba. Sabda chain Santa Kerungle saptuba. Ko yo ikla ke biba chain anga Indira Nembang, LB Limbu, Himal Lecharbu, khenang Santa Kerung. Kon chechik patung sarunglo adang base. E o rillo sakha. E tutugen yombase itumyang yombase. E kesingen garae e panuryang yombase. E thamera garae e manuryang yombase. E naligen garae e thangbenang jumse. E sisangin garae e menchina sase. E sawagen garae e hangnong yombase. E hukpha kisewa e adang badang mase o rillo sakha. Nogen sewa. Hikyang kungba kon Taplejung ara kungba lenggo membi. Himine Taplejung bokhe meringden membi. Ande nang inga pachung surong wa. Tho Taplejung tho tho thi akhlor palam me bape kungba. Taplejung ke palam ha di akhlam jok membi. Akhen Tenjung hare unchi khem sira thang ang papira membi. Akhlam jok ki kira unchi ni asi ga. Wa bira inga ang khepsung ang hok membi. Ike jogile Taplejung tho tho jai akhlor palam me bape kungba. Akhen ka akhlam khali palam indi Taplejung wabe. Taplejung suna palam in bachchi athik sang, miak thik sang ko hem palam indi pasarna kungba. Alo Taplejung tho akelor me batu palam lorik. Sen tho tho kiuk suke desu kungba la ake jokma. Ange thugo yarik kemba khale palam ha patumbe. Abhelo i alo patung sarung lo. Iyang ma ahi. Imte imlai elungmai ipai. E hai, e hai. Aklori patum beru kungba anke Taplejung tho chai. Okay. Kungba alakon Yakthung thimbe Phaktanglung sise Yakthung laje ilen. Alo ko kumukin chori wa ara kon thimbe in noma tyari iteng palawa, chuma tyari iteng palawa. Hekele alo mimjima nennere lagi. Kungbaren allo panunuba ingkhongha thiri wabe. Kon Yakthung thimbe ya Phaktanglung sese Yakthung laje sigangno Memjima nennere lagi thema ingkhong kibiribe. Kombela Memjima nennere kon thimben omatoroba lo kungbai. Allo Memjima kennere pari uga thema ampa mabe. Allo सदैव रकेलरिक लुङमा तोक्कारो खाम्प्याङ गङलरिक पालम साम्लोहा पातुङङ वाआल्ले ओइ ओइ मेन्छ्यारे कुन्छे हुक्खा तेमसुङङ पालम पाताङ याक्कारे नाम हेत्ताल्लदिक पाम्बोक्सादिक यलिक थेम्पामा कुङबा खाम्रक पातुङ देसुङ हो। Are jesang kungba kon KGS Online TV lamano ija kibungba kon Yakthung thimbe Phaktanglung sese Yakthung laje sigang kede yakmi kebire. Kelego kon Yakthung thimben sese bokhe hangkhang bokhe panunuba bokhengwa. Thiknechi Tajengha khemdete, Palamha khemdete, Hakpareha khemdete kinusuri. Tho Taplejungsma Dengjumhare hesma Yakthungba adangba adangmhare hesma Dengjumhare jeng aklor Palame bape athaba tho Taplejungge bhakaha ikla adi akhe akram khali wabe Palame lena kirabang yami kijak te kibire. Panunuba Tajengha nu surike ainsma kon Yakthung thimbeo thiknechi kungbaren Tajengha khemdete gilgo yarik niyo aban hangang bokhengwa kungba. Ar yammo ang tandi ang kungban kon Yakthung thimbe sigang Tajengma khodeni kungbanu kiraba ani sigang pana wa. Ara kungba lengke ikla anu Palam khyali Hakpareha kusang kusang samloma chali chali ara yammo ang kusang kusang Palama chito chito khemdeni khemdema khodelo kiraba mangsiwa choki yari yari Nogendro kungba siwaro. Oi nami laje makha kiyaksang ani Yakthungba sakthimha sekhai lungma kidukpang. Kon KGS Online TV yo Abalam Tajengha Hakpareha nami yungma kebirang be yo Charkhole Sisir Lingdam kungba yarik yarik nogen. Khambyang kon KGS Online TV ogbe nu yungba kerek adangba adangma o angga jibon kedem lamba lungmending sewaro. Khambyang kon KGS Online TV kerek adangba adangbare o amette abire subscribe ajoge abire. Khambyang kon ain Charkhole Sisir Lingdam nu panchum loriskeba panha angga patungba Hakpare Palam samloha ange Taplejungya Palamha kerek yarik yarikle share ajoge abire dangba adangba adangmasre tagi pandik tondunglo. Phellare sa Tajengha lepmi nakaro kerek adangba adangma o semu i sewa tondung sewaro. Adangba adangmase KGS Online TV lamba ija kiboba kon Yakthung thimbe Phaktanglung sese Yakthung laje o ainsma tum toreba Taplejungsma jibon kedem kungbanu kon Tajengha nu sorike kon Yakthung thimbe in ainsma thimbe in bogo e chureba bogo e nubeba Tajengha inga Tajengha ro ainsma kon thimbe ilen ijak sabo inga Charkhole Sisir Lingdam ang adangba adangma sinu sori senma tiari ina itang pata chuk sadi inga peli tuna adangba adangmase kon KGS Online TV channel en subscribe en joke kwe gi gura adangba adangmase anding anjumse jasang channel en dik okay subscribe joge yami abire nambi kyang kon Yakthung thimbe inang lunga dukte abire kiraba pana nu sosorike ainsma tum toreba jibon kedem nu inga ijak saba Charkhole Sisir Lingdam bogon Tajengha tondunglo. Semmo inakaro adangba anangmase sewaro. Yammo tumero.